Malɛ, malɛ. Yeah, dɔ̱ŋ jɛn bi jany ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ jɔk mi tɔt mi go̱o̱rä kuɛnɛ ni jɛ kä go̱o̱rä lathɛ ni tin cual in Nuɔri. Nɛ mɛ, bä luni kɔn dɛmɛ ti ram ci cop guamɛ kä liŋ in jɔw dee din gɔrä. So dɔ̱ŋ kin mi jɛn min in bä kɛlɔ ni bä rɔ kɛn bä naŋ tɔ. Kä dee in ciɛɛr kɔ dee ram dɔ̱ŋ jek. Yeah. Jɔw go̱rä kuɛnɛ walɛ, go̱rä lat ni jɛ ni dial ti tekä Western world. Mi ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä US guamɛ kä America. Go̱rä jɛ jɔw mɛ dee jɛ jɛ kä di share kä dämuɔr dɔ̱ŋ thiek jɛ nin jɛ mɛ. Dee lar wä ni kɔn community Nuäri min te raar kä Western world guamɛ ni, ci kɔn liŋ kɔn ni ci ne kɔn, cikɛ te ko̱r kɛ jɛn guamɛ bɛr mɛ almost kɛ juɔk kɛ liw. Jɔjɛ kɛ wä ni ca na ma kä Nasir Wulaŋ. Ci kumɛ cɛ ɣɔn kɔn ni dɔ̱ŋ ben ne kɔn. Bɛ kɛ bä näk kɛ näk kɛ cɛ kɛ näk kɛ jɛ kɛ 2013. Go̱o̱rä jɛ wä ni ne kɔn diaal banɛ latdan banɛ jɛ lat. Jiɛk ɛlɔ̱ŋ wä ni ne dee kɔn guic ni ne kɔn kä tɔ kɔn weny mi tekɛ freedom mi ruac na thi̱n mi dee ran duɔl lar thi̱n dee bɛ raar wi̱c car dee protest dee warɛgani dee kɛ gɔ̱r. Dee nyuɔth community dɔ̱ŋ, international community dɔ̱ŋ dee ŋa̱c kɛ wä ni ne tëëkɛ nɛy ti nakɛ ti cual i̱ Nuäär. La kɔn ci kɔn a go̱r wä ni nyuth kɔn community dɔ̱ŋ wä ni nak kɔn. Nhɔk kɔn wä bi wiɛn kɔn guamɛ ni cɛ kɔn bi luäk. Nhɔk kɔn wä ni bi gɔ̱r kɔn kä social media kɛ la page du la ji̱n bi mak ruac, bi ŋak ruac, bi ŋak ruac. Na mäni cɛ na bi luäk. Kä ɛn ni kɔn ni diaal la community Nuäär ti te kä America guamɛ ni ti te kä Australia ti te kä Canada. Ɛn wec ti thin ni kɔ ti kɛ freedom kɔ di duɔr lar nak kɛ nɛɛk kɔ. Di jɔwdu di ɛ thop. Guɛcɛ jɛ ni mɛ dee kɔn luäk. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä ni nɛ kɔn diaal. Yɛn community kiɛ kuar community kä Nuääri gua̱thnikun diaal gua̱th ti yɛn thin ɔ nɛ mɛ dee yɛn la lät. Dee yɛn ɛ thop luäk kunh. Dee Nuäär rɔ̱ in mat gua̱a̱ kɛl dee kɛ bä raar dee kɛn warɛgani gɔ̱r dee community dɔ̱ŋ dee kumɛ dɔ̱ŋ dee kumɛ ŋa̱c wä ni nɛ okay nakä na kɛn ɛ ti tekɛ riɛŋ mi cikɛ jek. So dee kumɛ South Sudan dee thiec kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciec jɛn nɔmɔ. Ko̱r cä ŋɛny kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛluäŋ kɔn ko̱r. Ko̱r la tɛr kɛ dup ŋuan. Dee tɛr kɛ dup kɔn ni international community dɔ̱ŋ dee liŋ. Ɣöö ni tëëkɛ do̱r mi cual Nuäär mi nakɛ. Tëëkɛ do̱r mi cual Nuäär mi li̱w ni ciɛŋ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Tëëkɛ do̱r mi cual Nuäär mi pen kɛ ruacdɛ. Nɛ mɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɔn ɛluäŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ni dee community dɔ̱ŋ ŋa̱c ɣöö ni kɔn li̱w kɔn. So mi ci kɔn demonstration lɛ, ci kɔn protest, ci kɔn bä raar thil warɛgani ti gɔ̱r kɔn kɛ. Ruac ni kɔn kä social media ni kɔn kärɔɔdan. Bi community dɔ̱ŋ ŋa̱c ɣöö ni nak kɔn di. Bi international community ŋa̱c ni tëëkɛ do̱r mi yɔal Nuäär mi li̱w di. Kä kɔn kä ɣöö ni bi li̱w ni kɔn baaŋ ci kɔn ruac kɛ thil mi lät kɔn ɛ. Nɛ mɛ jɛn ko̱r dee kɔn luäŋ mi lät kɔn ɛ. Kɔn i̱ ti raar ti. Kɔ Nuääri almost kä döri kɔŋ dee kɛn 75% wi̱i̱ni diaal ti thin ti ŋuan kɛ lɔŋ. Leny kɔn ja̱a̱ŋ kɛ ŋuan, leny kɔn döri kɔŋ kɛ ŋuan. Bi ŋuan nan cɛ bia wä ni leni kɔn luäk kɔn ci man kɔn kɛ li̱w ci man kɔn guam mi go̱rɛ yɛ gaa. Yɛn community Nuääri mi te kä America guam mi ni wän. Yɛn kuar community kä diaal. Ɣɔn jɛ kɔn ɛn dee yɛn warɛgani gɔ̱r dee yɛn international community la ruɔ̱n ɛn kɔn nakä nɛ kɔn do̱r cɔal Nuäär. Cɛ luɔ̱n ɣɔn ɛn yɛn wiaa yiëth kɛ na kɛ thop yɛn yio̱w ni ciaŋ. Te kɔn a ko̱r dɔ̱ŋ mi dee kɔn tɛr nɛ mɛ ɛ ko̱r mi di̱t lɔŋ mi kɛn kɔn ŋa̱cni jɛ mi dee kɔn la lät. Go̱rɛ jɛ kɔn diaal kɔn ni di cɔal Nuääri. Ɛn kuar community Nuääri te kä America guamɛ. Guys, canɛ jawɔn kɔn ɛn dee yɛn na cɔl luäk kunh kɛ dee yɛn na cɔl guath di kɔn la yɛn rom thin. Dee yɛn bɛ raar kɛ warɛgani ti cia gɔr nyuth yɛn kɔn nak kɛ community dan. Nɛ mɛ dee kɔn solution ŋal jek. Once mi international community jɛ ŋa̱c ɣöö nak kɛ kɔn. Dee kɔn tekɛ gua̱a̱th mi jek kɔn ɛ tɛk cäŋ gua̱a̱th mi tɔt. Dee tekɛ solution mi tɔt mi dee ben. Okay. La kɔn kumɛ bɛ kɔn cɛ kɛ kɔn rɛɛ buɔl. Kä nak ni kɔn. La kumɛ mi wec cɛ kɛ nhiam kiɛ mi cɛ ji̱ dhɔŋ. Cäŋ nak yɛn ni ciaŋ ba yɛ thuk thil international community mi dee yɛ luäk dee cɛ dee ŋa̱cni nak ni rɛɛ buɔl cɛ dee diɛɛr kɛ wä nak yɛ. Go̱o̱r jɛ kɔn ni ti la Nuääri kɔn diaal mi cak i̱ cɔl Nuäär. Ɛ ti kɛ ŋiɛth kɔn ni ti kɛ lɔc kɔn ni nak ji̱ dhuaarun kiɛ nak ciɛ muɔri. Can jɛ ɣɔn kɔn ni dee yɛn bä raar. Canɛ community dan canɛ jɛ luäk. Kɔn diaal kɔn ni ti ci bändi 1973, please guys, canɛ jɛ ciɛn. Bi ram mi tekɛ US ɛ guam mi ŋäc ɣɔn ni ŋäc ŋuɔt kɛ tëë wi̱ny mi tekɛ ŋuɔt. Mi la ran ɛ kɔn ni di mi guic ɣɔn di ɛ lar, di ɛ lar. Mi nak ciɛ muɔri di ruac. Di jɔwdu di ɛ thop, di duɔt di ɛ gɔr, dee community dɔŋ dee ɛ ŋa̱c. Ɣɔnɛ jɛ ko̱n nɛ dee yɛn ɛ share. Nɛ mɛ cɛ bi lɛ la ko̱run yɛn i̱ tekä Africa, cɛ bi lɛ la ko̱r nɛ ni kɔŋ cia ko̱r luɔ̱ŋ yɛn kɛ lɛn cia lat. Yɛn kuar community kä ti tekä America, ti tekä Australia, ti tekä Canada. Mi kɛn yɛn bɛ raar, ɛ kɛn yɛn community luɔ̱ŋ kɛ mobilize. Kɛn yɛn ɛ lar ko̱n nɛ nɛy kɔ nakä kɛ, ɛ cia wi̱i̱ wi̱car. Cɛ rɔ̱ŋ kɛ cia deserve kɛ wä dee yɛn bɛ raar bɛ te ti dia gɔr yɛn kɛ fi social media nɛnɛ nakä nɛ kɔ lɛl kɛ nɛ mɛn kɔ nɛ mɛ jɛ la la dun. Jɛn kua yɛn la kuany la kuar community kɛ kɛ jɛ mɔ kɛ wä nɛnɛ bia riɛk döör kiɛ mi näk Nuääri bia dhil lat. Duɔ bia lat kɛ jɛ wä nɛnɛ bia nɛ mobilize kɛ wä bi na bɛ raar kɛn diaal gat dämɛ ni ŋu kɛn diaal nɛ tekä America kua te tekä Canada te tekä Australia. Bia dhil nyuɔl community dɔŋ wä nakä nɛ. So guys, canɛ jɛ lat dämi ciɛ jɛ nɔmɔ. Laŋä ni yɛn kuar community kä Nuäärä ti te wi̱cä guayä, ti te kä America guayä, ti te kä Canada, ti te kä Australia. Canɛ ni kɔn mɛn kɛn kɛ jɛ duɔm ciɛ nɔmɔ. Jɔwda wä kä yɛ, bia tekɛ mal, ɛn däman nunu mak. Tayɛ mal wan lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔŋ. Thank you.